Ӗне ялти нумай ҫемьен тӗрекӗ. Сӗт-ҫуне тӑраниччен ӗҫсе ҫисен ытлашши юр-варне усламҫӑсене сутма пулать. Хӗлле пӗр ӗне ҫемье хыснине уйӑхсерен 3-5 пин таран пуянлатать. Паян республикӑра пӗр литр сӗте халӑхран вӑтамран 19 тенкӗ те 30 пуспа пухаҫҫӗ. Хӗлле усламҫӑсем сӗт пухассин хакне ӳстереҫҫӗ. Паян ӗне тытакан ӑна пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтрипе танлаштарсан вӑтамран пӗр тенкӗ те 70 пус хаклӑрах парать. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал 17 районта халӑхран пухакан сӗтӗн вӑтам укҫи пӗлтӗрхинчен ӳснӗ. Йӗпреҫ районӗнче ял ҫынни халӗ ӑна пӗр тенкӗ таранах хаклӑ парать. Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче ку кӑтарту 50 пус пысӑкланнӑ. Юлашки ик эрнере Канаш, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шупашкар, Шӑмӑршӑ районӗсенчи хӑш-пӗр ялсенче усламҫӑсем сӗтшӗн 18 тенкӗ ҫеҫ панӑ. Ҫав вӑхӑтрах Патӑрьелпе Вӑрнар районӗсенче вырӑн-вырӑнпа ӗне тытакана пӗр литршӑн 22 тенкӗ тӳлесе савӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.